Feria quarta, infra hebdomadam sanctam. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio, sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore, habid unus de duodecim, cui dicebatur Judas Iscariotes, ad principe sacerdotum et ait, quid vultis micidare ed ego vobis eum tradam ad illi constituerunt ei triginta argenteos, ed exinde querebat opportunitatem uteum traderet. Prima autem asimorum acceserunt discipuli ad iasum dicentes, ubi vis paremus tibi comedere pasca, ili autem dixit, ite in civitatem ad quendam, ed dicite ei, magister dicit, tempus meum prope est apud te facio pasca cum discipulis meis. Et vecerum discipulis iquid constituit ilis Iesus, et paraverum pasca. Vespere autem facto, discumbebat cum duodecim, et ed edentibus ilis dixit, Amen dico bovis, unus vestrum metra diturus est. Et contristati valde, ceperunt singuli dicere ei, Nunquid ego sum, Domine? ad ipse respondens ait qui intingit mecum manum in paropside ic me tradet filius quidem omnis vadit sic ut scriptum est de illo ve autem omni illi perquem filius omnis traditur bonum erat ei si natus non fuisset homo ille respondens autem iudas qui tradidit eum dixit Nunquid ego sum rabi, aid ili, tu dixisti. Verbum Domini En aquel tiempo, uno de los doce, llamado Judas Iscariote, fue a los sumos sacerdotes y les propuso, ¿Qué estáis dispuestos a darme si os lo entrego? Ellos se ajustaron con él en treinta monedas, y desde entonces andaba buscando ocasión propicia para entregarlo. El primer día de los ácimos se acercaron los discípulos a Jesús y le preguntaron: ¿Dónde quieres que te preparemos la cena de Pascua? Él contestó: Id a casa de Fulano y decidle, El Maestro dice: Mi momento está cerca. Deseo celebrar la Pascua en tu casa con mis discípulos. Los discípulos cumplieron las instrucciones de Jesús y prepararon la Pascua. Al atardecer se puso a la mesa con los doce. Mientras comían dijo, Os aseguro que uno de vosotros me va a entregar. Ellos, consternados, se pusieron a preguntarle uno tras otro, ¿Soy yo acaso, Señor? Él respondió, El que ha mojado en la misma fuente que yo, ese me va a entregar. El Hijo del Hombre se va como está escrito de él, pero hay del que va a entregar al Hijo del Hombre, más le valdría no haber nacido. Entonces preguntó Judas el que lo iba a entregar: ¿Soy yo acaso maestro? Él respondió: Así es. Palabra del Señor. Tote por heis ton dodeca, jolegómenos judas iscariotes, prostusargieréis eipen. Ti cele te dunai, cago jumin paradoso autón. χωί εστε έστεσαν αυτο τριάκοντα αργύρια, καί από τότε ετσέται η χεουκαϊρίαν αυτον παραδό. Τε δε πρώτε τον ατσήμον, προσέλθον χωί το Ιησού λέγοντες, «Πού θέλεεις χε τοιμάσομεν σοι φαγέιν το Πάσχα». Χω δε έιπεν, χυπάγεται έις τεν πόλιν προς τον τέινα, καί έιπατε αυτο Lega, ho didaskalos legei ho kairos mou egnousis pros de poio to pas meta ton matheton mou kai epoies an hoi mathe tai hos synetax autois ho iesous kai getoi mas an to pas ha de genomenes an ekei meta ton dodeka matheton kai estion ton auton eipen Amen λέγω χιμήν, ότι χέις εξ χιμών παραδόσα ημέ. Καί λυπούμενοι σφόδρα έρξαν το λέγειν αυτό χέις χέκαστος, με τι εγώ ημί, κύριε. Χω δε αποκριθέις έιπεν, χω εμπάψας με τεμού τεν χέιρα εν το τριβλίο, χωτός με παραδόσαι. Χω μεν χουιός του ανθρώπου χυπάγει, καθώς γέγραπτα υπεριαυτού. Ο άιδε, το ανθρώπο εκείνο, διχού ο του ανθρώπου παραδίδωταϊ. Καλόν εν αυτό, ει ουκε γενέθε ο άνθρωπος εκείνος. Αποκριθέις δε Ιούδας χω παραδιδούς αυτόν είπεν. Με τι εγώ είμαι ραβί; λέγε αυτό, σου έιπας». O Logos do Curiu. Dominus Bobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.